Witajcie w kolejnej opowiastce o śląskiej literaturze. Z kuli tego, co niedawno 115 Augustach fajerowałby August Szoltis, dzisiaj o tym pisarzu i o jego najważniejszej książce. August Szoltis urodził się w 1901 roku we Bolaticach, to jest dzisiaj po stronie czeskiej na Śląsku, w kraiku hulczyńskim niedaleko Opawy. Też polecam, fajną okolicę na taki jednodniowy czy weekendowy wypad. Pochodził z bardzo prostej familii, wyuczył się, w zasadzie sam się wyuczył na murarza, ale chciał się dalej kształcić, znalazł dobrego mecenasa w postaci familii Lichnowskich, czyli tamtejszej arystokracji, która miała dobra w tej okolicy. Zatrudnili go w dworze, a w 29 roku przekludził się już do Berlina, zaczął swoją karierę literacką. August Szoltis jest dziebko z boku tych najbardziej znanych postaci literatury śląskiej. Uważam, że niesłusznie, a czemu tak jest? Myślę, że z kuli tego, co trafił w niedobry czas. Jego najważniejszą książkę, właśnie o tej, której będziemy gadać, czyli Wiat od Wschodu, ukazała się w 1932 roku pod tytułem Ostwind. No a rok później, mimo że zebrała bardzo dobre recenzje i też dobrze się sprzedawała, rok później po dojściu Hitlera do władzy znalazła się na liście ksiąg zakazanych. O tym czemu to jeszcze pora słów po tym. A w 1945 roku, kiedy mogły być wznowione te książki i kiedy August Szoltis został w Berlinie, po tym Berlinie Zachodnim, no to tematyka śląska nie była już tak nośną z wiadomych powodów w ówczesnych Niemczech. Powieść była wznawiana dwukrotnie po II wojnie światowej, no ale już August Szoltis tego rozgłosu, który miał na początku w tym 1932 roku, nie poradził powtórzyć. Jego inne książki też ważne, nawet nagradzane, bo Ein Herr aus Bolatic, czyli pan z Bolatic, dostał nagrodę Andrasa Gryfiusa, jedną z ważniejszych nagród literackich. No jednak nie odbyły się już one takim szerokim echem wśród czytelników. O samej książce, tak jak to już w 1932 roku się okazała, i o czym jest ta książka? Pierwszy podtytuł tej książki wiele wskazuje. Ein Roman über die oberschwäbische Katastrophe, czyli powieść o górnośląskiej katastrofie. Napisaną na początku lat 30. książka w zasadzie o okresie plebiscytowym, na świeżo, przez osobę, którą pamiętała, jak ta propaganda po obydwu stronach wyglądała, co się działo, jak próbowano ludzi w jedna i druga strona przekupić do głosowania, jak politycy wykorzystywali ludzi do swoich celów, jak wielcy tego świata ówczesnego tam na Górnym Śląsku z tym ludem na dole się raczej nie przejmowali. Wielu godo, że ta książka jest antypolską. No są tam oczywiście fragmenty bardzo antypolskie, ale są też fragmenty antyniemieckie i z kuli tych została zakazana w 1932 roku przez Adolfa Hitlera. No i te pytania, czy one są antypolskie, antyniemieckie. One pokazują, jak polityka w ówczesnym czasie z tą ziemią się obeszła. Nie bez jakiegoś owijania w bawełnę, pokazuje ta propaganda plebiscytową, pokazuje powstania nie jako jakieś chwalebne czyny, no jako tragedia ludzi, gdzie przechodzili przez wsie żołnierze z jednej czy z drugiej strony i co w tych wsiach się działo. Tu jest też taki na książce krótką recenzja, w samej książce jest jej dużo więcej, Horsta Binka, jednego z ważniejszych też pisarzy górnośląskich, tego autora od pierwszej Polki. On pisze tak: Wiat od Wschodu to dzieło genialne, nie obawiam się tego stwierdzenia. Szoltis pisał od wewnątrz, pochodził z owej prowincji Górny Śląsk, która przez nienawiść narodową, antagonizmy religijne, powstania, plebiscyt i wreszcie podział wywołała przez lata niepokoje w Niemczech. Spisał to wszystko nawet więcej, wykrzyczał, przeklął, wymodlił, wypłakał w powieści górnośląskiej katastrofy. Była to gniewna litania przeciwko bogatym, magnatom, szowinistycznym politykom, demagogicznym księżom i ideologicznym uwodzicielom, tu i tam, z obu stron.
No to też był pewnie powód, dlaczego, tak jak została zakazana w 1933 roku w hitlerowskich Niemczech, nie doczekała się wydania i tłumaczenia w okresie PRL-u, no i długo czekała, bo dopiero po 74 latach udało nam się ją wydać, z czego my są akurat bardzo dumni. Tłumaczenia dokonał Alois Smolosz, mieszkający w Niemczech, ale pochodzący z katowickich Szopienic, brat świętej pamięci Michała Smolorza. Książka jest jak na tamte czasy bardzo nowocześnie napisaną. Kupa krótkich rozdziałów. W tych rozdziałach bardzo krótkie, dynamiczne zdania. Ja już przeczytam jeden fragment jednego rozdziału, który się nazywał Kopalnia. Tu akurat będzie z boku, że tak powiem, te antagonizmy narodowościowe, ale pokazuje język Szoltisa. No i też tłumaczenie pana Alojza Smolorza. Kopalnia. Kopalnia to zwierzę stadne, całkiem nieszkodliwe. Pokonać ją, rozbić albo całkiem uśmiercić, by ratować albo wybawić ludzkość, kusi każdego kopalnianego psa. Pies kopalniany, drogi czytelniku, to mała pchła kopalniana. Uwierz mi, kopalni nie szkodzi mała pchła. Kopalnia to całkowicie nieszkodliwe stadne zwierzę. Jej istnienie przenika domy, kościoły, cmentarze, osiedla, miasta, lasy, słychać jej oddech, stuka, wali, kopie i grozi. Bim. I znowu z jej ciemnego, bezmyślnego pyska wylała się kupa spoconych mężczyzn. Bim, bim. Zagrały koła wieży wyciągowej. Tak lekko, tak czarująco, tak sprężyście, pozbawione wszelkiego ciężaru, tak świątecznie, tak zręcznie, tak pewnie, tak bezpiecznie, tak rozumiejąc wszystko. Bim, bim. Kopalnia to zwierzę stadne i zadowala się ludźmi, a ci rozchodzą się na pierwszym poziomie. Bim, bim. Na drugim poziomie. Bim, bim. Na trzecim poziomie. Na czwartym poziomie. Bim, bim. Na wszystkich podziemnych zakrętach rąbią i wiercą, sapią i klną. Modlą się i płaczą, śpiewają i wołają ludzie. Święta Barbaro, pomóż. Blick auf, bim, bim. Z kominu snuje się jałowy dym z jałowych zup. Bim, bim. Z kołysek słychać słabe głosy wychudzonych płodów. Bim, bim. Z kościołów docierają słabe głosy jałowych wiernych. Bim, bim. Z knajp wydobywają się zachrypnięte głosy stłamszonych pijaczyn. Bim, bim. Z krętych uliczek dobiegają słabe głosy głodnych dzieci. Bim, bim. No też ten sposób pisania też na pewno nie przypadł do gustu ówczesnym cenzorom w 30 latach, bo też ciekawostka, do tej książki powstały grafiki innego górnośląskiego artysty, Bruno Szmialka z Łazisk Górnych, które jednak nigdy nie zostały użyte w tej powieści z racji tego, że w 1933 roku też zostały zakazane jako tak zwaną sztuka wynaturzona, po niemiecku Entartete Kunst. Bardzo sugestywne drzeworyty w zasadzie, powstało ich 6. Nam się dzięki Jurkowi Ciurlokowi udało do nich dotrzeć i w tej chwili też próbujemy jeszcze zdobyć możliwość wydania trzeciego tej książki już z tymi grafikoma. Byłoby to w zasadzie pierwszy raz, by spełnienie tej wizji z lat 30. Kaj i drzeworyty i powieść są w jednym miejscu. Jak mogę jeszcze zachęcić do tej książki? No, przeczytam fragmenty 2 recenzji. Pierwsze bardzo krótkie Piotra Drzyzgi, który nazwał to najgenialniejszą powieścią górnośląską. Kazimierz Kuc no, w bardziej kwiecisty sposób się wyraził o tej książce. Teraz po 84 latach do mnie dotarł. Jestem bezgranicznie wkuty, bo powinienem Szoltisa był poznać co najmniej w dni wojenne, a najpóźniej w szkole średniej. Wtedy o wiele wcześniej odnalazłbym swoją drogę. Czyli pokazuje tego Szoltisa jako właśnie tego, który no tak wypośrodkował pewne kwestie górnośląskie. Choć akurat sam Szoltis uważał się za raczej niemieckiego górnoślązołka, ale tu w tej powieści no, widać dużo dystansu do ówczesnej polityki lat 20. po obu stronach. Tyle o samej książce. Zachęcam do jej lektury. Też sugestię tych, którzy się bardziej znają na tak zwanych mediach społecznościowych, co by zachęcić Was do polubiania na YouTubie tego, tam ciskania tej łapki w górę
pod filmikiem i do subskrybowania kanału, co byście następne filmy już na bieżąco Wam się wyświetlało, jak no je wciepniemy do internetu. Dziękuję na dzisiaj. W kolejnych odcinkach kolejne książki. Może następnym razem trochę więcej powiem o tym kanonie górnośląskim, bo tak wiadomo, i Fabryka Silesia taki stworzyła, i wcześniej Dziennik Zachodni. No a my mamy w naszym wydawnictwie taką serię właśnie Kanon Silesia, Śląska Biblioteka. Ta książka ma tu numer 5. Powiem trochę o tej idei i ona powstała wspólnie ze Stowarzyszeniem Osób Narodowości Śląskiej i jest do dzisiaj wydawaną i myślę, że będzie jeszcze wiele ciekawych pozycji, które są godne przypomnienia. Dziękuję, pozdrawiam.